Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тата 2 миллиард ҫур тенкӗ. Федераци бюджетӗнчен республикӑна хушма укҫа килчӗ. Хӑвӑра сиплекен тухтӑр пирки ытларах пӗлес килет-и? Республикӑра «Медицина – манӑн тӗп тивӗҫ» проект пурнӑҫланать. Иртнипе пуласлӑх уйрӑлми ҫыхӑннӑ. Кун пирки «Куккуклӑ сехет» спектакль сӑнарӗсем каласа параҫҫӗ. Республика бюджечӗ 2 миллиард тенкӗ ӳснӗ. Федераци бюджетӗнчен регионсене аталантарма хушма укҫа килнӗ. Улшӑнӑва паян Министрсен Кабинечӗ йышӑнчӗ. Ҫапла майпа федераци бюджетӗнчен куҫнӑ укҫа-тенкӗ 12 миллиард та 200 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Бюджетӑн пысӑк пайне социаллӑ пӗлтерӗшлӗ ыйтусене татса пама тӑкаклӗҫ. Ҫемьесенче виҫҫӗмӗш е ытларах ача ҫуралнишӗн уйӑхсерен тӳлеме 400 миллион тенкӗ яхӑн тӑкаклӗҫ. Ҫамрӑк ҫемьесемпе вӑрҫӑ ветеранӗсене пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерме те ҫакӑн чухлех пӑхса хунӑ. Сывлӑх сыхлав тытӑмне аталантарма 600 миллиона яхӑн. Пысӑк пайӗ онкологи диспансерӗн хирурги комплексне ҫӗклеме. Чи пысӑк пай вара агропромышленность тытӑмне аталантарма. Министрсем халӑхшӑн тепӗр пӗлтерӗшлӗ ыйту та хускатрӗҫ. Вӑл нумай хваттерлӗ ҫуртсене тӗпрен юсассипе ҫыхӑннӑ. Федераци саккунӗпе килӗшӳллӗн ватӑсене тӗп юсавшӑн сахалтарах тӳлеттерме е пачах та тӳлеврен хӑтарма палӑртнӑ. Унччен тӳленӗ квитанцисем тӑрӑх укҫана каялла тавӑрса парӗҫ. Ҫакна валли республика бюджетӗнчен 47 миллион тенкӗ кирлӗ пулӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Пырочкина, Сергей Рябчиков. Чӑваш Енре Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсене, тӑлӑх ачасене, нумай ачаллӑ та ҫамрӑк ҫемьесене, хӳтлӗхсӗр юлнӑ ытти ушкӑнсене ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерес тӗллевпе нумай ӗҫленӗ. Ҫакна Раҫҫейри строительсен союзӗн президенчӗ Владимир Яковлев Михаил Игнатьевпа тӗл пулнӑ май каларӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Владимир Яковлева Чӑваш Енри ҫурт-йӗр строительствине ытларах нумай хваттерлӗ пурӑнмалли ҫуртсем, ҫав шутра эконом-класлисене тунипе аталантарма палӑртнине каларӗ. Калаҫу вӑхӑтӗнче ипотека кредичӗсем илме ҫӑмӑллӑхсем тӑвасси пирки те канашларӗҫ. Паянах Правительство ҫуртӗнче Раҫҫейри строительсен пӗрлешӗвӗн правленийӗн тухса ҫӳрекен ларӑвӗ иртрӗ. Ҫак лару ҫӗршыври регионти строительство тытӑмне тишкерме, малашнехи ҫул-йӗрне пӑхса тухма май парать. Чӑваш Енре кризиса пӑхмасӑр нумай хутлӑ ҫуртсем тӑвасси чарӑнса ларман. 2015-мӗш ҫулта хваттерсем туянакансен шучӗ сахалланнӑ. Апла пулин те эконом-класлӑ ҫуртсем ҫӗклес ӗҫ тепӗр вунӑ ҫулсӑр та вӗҫленмӗ. Ҫавӑнпа строительсене валли ӗҫ вырӑнӗсем пур. Пурӗ 56 проект пурнӑҫа кӗртмелле. Ҫул-йӗр фончӗпе строительство инфратытӑмне аталантарма кӑҫал ҫеҫ 8 миллиард ҫурӑ пӑхса хӑварнӑ. 2 миллиарчӗ ҫурт-йӗр валли. 6200 ҫын хӑтлӑ хваттерлӗ пулӗҫ. Тӗпрен юсав ӗҫӗсем ирттерме 610 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Регионта строительство валли хатӗрсене калӑплакан производствӑсем хута кайнине те асӑнчӗҫ. «Единая Россия» парти кӑҫал кӗркунне пулакан суйлав умӗнхи сасӑлава хатӗрленет. Ку хутӗнче вӑл пӗтӗм ҫӗршывпех иртет. Сасӑлава кирек кам та хутшӑнма пултарать. Паян «Единая Россия» партин Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи уйрӑмӗсен ертӳҫисем Шупашкарта пухӑнчӗҫ. Партийӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ ӗҫтешӗсене хӑй опычӗпе паллаштарчӗ. Семинар ирттерме Чӑваш Республикине ахальтен суйласа илмен. Пӗлтӗр «Единая Россия» парти пӗрремӗш хут республика Пуҫлӑхӗн тата Шупашкар хула пухӑвӗн депутачӗсен кандидачӗсене парти шалтин сасӑлавӗнче праймеризра палӑртрӗ. Ун чухне Атӑлҫи тӑрӑхӗнче ҫакнашкал уҫӑ сасӑлав Чӑваш Республикинче ҫеҫ иртнӗ. Сасӑлавччен чылай ӗҫ тунӑ. Кандидат пулас текенсенчен кирлӗ пек информаци пуҫтарнӑ. Суйлава хӑш районта ирттерессине, тӗлпулусем мӗнлерех шайра пулмаллине палӑртнӑ. «Единая Россия» партин Чӑваш Енри уйрӑмӗн пуян опычӗпе ӗҫтешӗсем те паллашрӗҫ. Кӑҫал праймериза хутшӑнакан депутатсем хӑйсен программипе халӑха тӗплӗнрех паллаштарас тӗллевпе дебатсем те йӗркелӗҫ. Партин шалти суйлавӗ пур ҫӗрте те ҫу уйӑхӗн 22-мӗшӗнче иртӗ. Унта хутшӑнас тесен партин регионти уйрӑмне ака уйӑхӗн 11-мӗшӗччен заявка тӑратмалла. Кандидатсемшӗн ятарласа уйӑрнӑ вырӑнсенче сасӑлама пулать. Ҫапла майпа «Единая Россия» партирен Раҫҫей Патшалӑх Думин тата Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн суйлавне чи шанчӑклӑ тата суйлавҫӑсем маларах палӑртнӑ кандидатсем ҫеҫ хутшӑнӗҫ. Крым Раҫҫей йышне кӗнӗренпе 2 ҫул ҫитрӗ. Ҫак пулӑма халалласа эрнекун Раҫҫейӗн кашни регионӗнчех ятарлӑ мероприятисем иртӗҫ. Вӑл шутра Шупашкарта та. Паян вара ҫак 2 ҫулта Раҫҫейӗн 2 регионӗ Чӑваш Енпе Крым пӗр-пӗринпе мӗнле хутшӑннине аса илер. Икӗ ҫул каялла Чӑваш Республикинче пурӑнакансем Крым халӑхне Раҫҫей йышне хапӑлласа йышӑнчӗҫ. Чылай регионти пекех чӑвашсем Крымпа Севастополь ҫыннисемпе пӗр шухӑшлӑ пулнине, вӗсемпе пӗрле хӗпӗртенине пӗлтерсе митинга тухрӗҫ. Икӗ кун маларах пуш уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче Крымра пурӑнакан халӑхӑн 96 проценчӗ Раҫҫей йышне кӗрессишӗн сасӑларӗ. Референдум хыҫҫӑн ҫурутрав ирӗклӗ патшалӑх пулнине пӗлтерчӗ. Пуш уйӑхӗн вунсаккӑрмӗшӗнче вара Раҫҫейпе Крым хушшинче килӗшӳ алӑ пуснӑ. Ҫакӑнтанпа Крымпа Севастополь Раҫҫейӗн субъекчӗсем. Икӗ ҫулта Чӑваш Енпе Крым тата Севастополь хушшинче ҫыхӑнусене ҫирӗплетес тӗллевпе сахал мар ӗҫ тунӑ. Регионсен пуҫлӑхӗсем Михаил Игнатьевпа Сергей Аксенов пӗрле ӗҫлесси пирки калаҫса татӑлса килӗшӳ алӑ пуснӑ. Делегацисем пӗр-пӗрин патӗнче хӑнара пулчӗҫ. Калаҫусем вӑхӑтӗнче предпринимательсем ӗҫлӗ ҫыхӑнусем йӗркелерӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарпа Феодосии пӗр тӑван хуласем, Патӑрьелпе Бахчисарай пӗр тӑван районсем пулса тӑчӗҫ. Культура ҫыхӑнӑвӗсем те ҫирӗпленеҫҫӗ. Крымра пурӑнакан чӑвашсем культура автономине чӑмӑртанчӗҫ. Крымпа Севастополь Раҫҫей йышне кӗнине халалласа Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремре эрнекун пуш уйӑхӗн вунсаккӑрмӗшӗнче «Эпир пӗрле» концерт иртет. Уяв 17 сехетре пуҫланать. Патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗн кӑҫалхи расписанийӗ паллӑ. Вӗсене кӑҫал икӗ тапхӑрпа ирттерӗҫ. Малтанхи пуш уйӑхӗн 21-мӗшӗнчен пуҫласа ака уйӑхӗн 23-мӗшӗччен пырӗ. Тепӗр тапхӑр ҫу уйӑхӗн 27-мӗшӗччен пуҫласа ҫӗртме уйӑхӗн 30-мӗшӗччен. Кӑҫалхи кампанире нарӑс, утӑ, авӑн уйӑхӗсенче экзаменсем пулмаҫҫӗ. Суйласа илмелли предметсен йышне ҫӗнӗлӗх кӗртнӗ. Шкул ачисен ытларах пайӗ общество пӗлӗвне суйланӑран асӑннӑ предмет валли экзамен тытмалли ятарлӑ кун уйӑрнӑ. Резерв тапхӑрне те палӑртнӑ. Мӗнпур предметпа экзамен тытма май паракан хушма кун та уйӑрӗҫ. Вӑл экзамен валли уйӑрнӑ кун е малтан палӑртнӑ резерв кунхине каҫарма пулакан сӑлтавпа тӗрӗслеве вӑхӑтра ҫитейменнисене пырса тивет. Калӑпӑр, шкултан вӗренсе тухакан хӑйӗн ирӗкӗпе суйланӑ экзаменсем пӗр кунта иртеҫҫӗ е экзамен тытакан чирлесе ӳкнӗ. Шупашкарти Париж коммуни урамӗнче паянтан транспорт вӑхӑтлӑха ҫӳреме пӑрахать. Ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗшӗнче унта инженери коммуникацисене улӑштараҫҫӗ. Ун пирки хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков постановлени кӑларнӑ. Юлия Сфуйчик урамӗпе Париж коммунин иккӗмӗш А ҫурт картишӗ таран автотранспорт ҫӳремест. Ҫавӑн пекех Юлия Сфуйчик урамӗпе Париж коммунин вунтӑваттӑмӗш ҫурчӗ хӗресленнӗ вырӑнта та транспорта вӑхӑтлӑха ҫӳреме чарнӑ. Ҫавӑнпа та ҫак маршрут вырӑнне Богдан Хмельницкий, Ватутин, Кутузов урамӗсенчен ҫаврӑнмалла пулӗ. Етӗрне районӗнче пурӑнакан пӗр арҫын чӳлмекре чечек, пахчаҫимӗҫ вырӑнне кантӑр ӳстернӗ. Ҫакӑн пирки наркополицейскисем шырав ирттернӗ вӑхӑтра пӗлнӗ. Наркотӗрӗслев службин Чӑваш Енри управленийӗн полицейскийӗсем Етӗрне районӗнче наркотик сутса услам тума шутланӑ 34 ҫулти арҫынна тытса чарнӑ. Вӑл хӗл кунӗсенче саккунсӑр майпа марихуана тата кантӑр ӳстернӗ. Арҫын килӗнче пӗр килограмм наркӑмӑшлӑ курӑк тупнӑ. Халӗ следовательсем тӗрӗслев ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Наркотик сутса пуйма шутланнӑ арҫынна вунӑ ҫултан пуҫласа 20 ҫул таран ирӗкрен хӑтарма пултараҫҫӗ. Хӑвӑра сиплекен тухтӑр пирки эсир халӗ ытларах пӗлме пултаратӑр. Ҫак тӗллевпе паян республикӑра «Медицина манӑн тӗп тивӗҫ» проект хута кайрӗ. Чи малтанах вӑл тин ҫеҫ ҫут тӗнчене килнӗ ачасене пӑхакансемпе паллаштарать. Кӑкӑр ачисене пӑхас енӗпе пирӗн республика ытти регионсен хушшинче малта. Ҫак пӳлӗмре яланах шӑп тата лӑпкӑ. Пӗр ытлашши сас-чӳ те, хускану та ҫук. Медсестрасемпе тухтӑрсем ятарлӑ инкубаторсене вырнаҫтарнӑ пепкесене пӑхаҫҫӗ. Ку пепкесем вӑхӑт ҫитмесӗр ҫуралнӑ. Кунта патологипе е 500 грамм йывӑрӑшӗпе ҫуралнӑ ачасене ҫӑлса хӑварма пултараҫҫӗ. Реанимаципе хӑвӑрт терапи паракан уйрӑмра халӗ 17 пепкене пӑхаҫҫӗ. Светлана Петрова кунта 19 ҫул ӗҫлет. Ҫак ӗҫре этот, ҫав хӑвӑн ҫынсене пӑхса вес хушша пынӑҫемӗн, ачасем ҫитӗнсе аталанса пынӑҫемӗн сан та вӑй-хӑват хутшӑнсах пырать. Выписк тунӑ чухне ведь ҫавсене пӑхан та савӑнан вӗсемпе пӗрле, амӑшсемпе пӗрле савӑнан. «Медицина манӑн тӗп тивӗҫ» проекта республикӑри перинаталь центрӗнче уҫни ахальтен мар. Кунта ҫӗнӗ ҫын ҫут тӗнчене килет. Тепӗр чухне ҫак вӑхӑтра ун тавра пӗр харӑс 12 тухтӑр ӗҫлет. Вӗсем тӑрӑшнипе пин-пин амӑшӗпе ачи ҫӳллӗ шайри пулӑшӑва вӑхӑтра илеҫҫӗ. Паян йӑлтах пӗлме тӑрӑшакан Ирина Корсакова пурнӑҫӗшӗн ҫулталӑк ҫурӑ каялла тухтӑрсем кӗрешнине ӗненме те йывӑр. Халӗ вӑл хӑйӗн ҫулсенчи ачасенчен нимӗнпе те уйрӑлса тӑмасть. Хӗрача 890 грамм ҫуралнӑ. Тухтӑрсем икӗ уйӑхра икӗ килограмм ҫура ҫитнӗ. Ҫулталӑкне вара ҫак центрта ултҫӑраллӑ пепке ҫитӗнет. «Медицина манӑн тӗп тивӗҫ» проекта кунта тӑрӑшакансем пурте хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ӑна тухтӑр профессийӗпе тата кулленхи паттӑр ӗҫӗсемпе паллаштарас тӗллевпе йӗркеленӗ. Унта ахаль ҫынсем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Калӑпӑр, медицинӑра ӗҫлекенсем ҫинчен ҫыру, сочинени ҫырса, открытка е ӳкерчӗк хатӗрлесе тав сӑмахӗ калама пултараҫҫӗ. Ӗҫсене Сывлӑх сыхлав министерстви тата кашни сиплев учрежденийӗ ҫулталӑк тӑршшӗпе йышӑнать. Чи нумай хаклава пухнӑ ӗҫчен проект ҫӗнтерӳҫи пулса тӑрӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Сергей Рябчиков. Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ пӗр вӑхӑтрах тӗрлӗ вӑхӑта тата тӗрлӗ тӗнчене ҫитсе курма сӗнет. Ҫак пурнӑҫ, иртни, леш тӗнче. Ҫын шӑпинче нимӗн те ахальтен пулмасть, йӑлтах пӗр-пӗринпе уйрӑлми ҫыхӑннӑ. Куккуклӑ сехет спектакль авторӗ Марина Карягина, режиссерӗ СССР халӑх артисчӗ Валерий Яковлев. Вилӗм ҫук, тет ялти кивӗ ҫуртра пӗччен пурӑнакан Кени. Сехет чарӑнни ырри патне илсе ҫитерменнинчен шикленсе вӑл ӑна юсама хӑтланать. Ялти тӑлӑха юлнӑ ҫуртсенчен стена сехечӗсене пуҫтарса юсать те юсать. Анчах та вӑхӑта тытса чарма пулӗ-ши? Куккуклӑ сехет драмӑра иртнипе паянхи пурнӑҫ, ашшӗсемпе ачисен хутшӑнӑвӗсем чӑн тата шухӑшласа кӑларнӑ тӗнче сӑнарланнӑ. Пурнӑҫпа вилӗм пирки шухӑшлани, иртнипе пуласлӑх пӗрлешсе ылмашӑнса пыраҫҫӗ. Анне! Анне те! Ан кай-ха, анне! Калаҫар-ха тата пӑртак. Эп сана курмасӑр пурӑнса йӑлт хӑшкӑлса ҫитнӗ. Манӑн нумай калаҫма юрамасть. Чӗрӗ чухне килмеллеччӗ. Спектакльте тепӗр Кени ют тӑрӑхран таврӑнать. Унта хӑйӗн пурнӑҫне йӗркелеме пултарайман вӑл. Кунта та ҫамрӑк чух йӑнӑшсем тунӑран асапланать. Тивӗҫсӗр пурӑннӑран юрату та арканать, ҫемье те арканать. Пӗри, калӑпӑр, хӑйне ҫак пурнӑҫра тӗлсӗр пурӑнса ҫухатать пулсан хӑйӗн чунне, хӑйӗн хавалне, тепри парӑнмасӑр, пӗччен те пулин хӑйпе хӑй тапӑҫса, тапаланса утса тухма тӑрӑшать тивӗҫлӗ ҫак тӗнчене ҫуратса янӑ пулсассӑн тивӗҫлӗн пурӑнса тухма тӑрӑшать. Питӗ хӑйне евӗрлӗ, мана ҫав тери килӗшет ку пьеса. Тӗлӗнмелле тарӑн шухӑшлӑ, сӑнарӗсем чун ӑш-чиккине веҫ кӑларса ҫырнӑ. Валерий Яковлев ку спектакльте режиссер ҫеҫ мар, ӳнерҫӗ те. Ҫавӑнпа та кашни реквизит хӑй вырӑнӗнче кунта, кашни мӗнле те пулин шухӑш пытарать. Лаша тӗслӗхрен урӑх тӗнчене илсе каять, чуччу вара иртнине, ачалӑха тавӑрать. Эп сана пурнӑҫран та ытларах юратнӑ. Тӗп сӑнарсене Чӑваш халӑх артистки Валентина Иванова, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗсем Петр Садовников тата Сергей Иванов калӑплаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Рябчиков. Кӳршӗ республикӑра чӑваш пикине палӑртрӗҫ. Унта районсемпе хула шайӗнчи илем конкурсӗсенче мала тухнӑ чиперккесем хутшӑнчӗҫ. Хусанти халӑхсен туслӑхӗн ҫуртӗнче Тутарстан чӑваш пики конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Чӑваш пики конкурсне Тутарстанра 2002 ҫултанпа йӗркелесе пыратпӑр. Ахаль кӑна мар, юрласа ташлас тӗллевпе кӑна мар, ҫамрӑксене хамӑр тӑван чӗлхене, культура юратма вӗрентес тӗллевпе. Ҫулсерен нумайрах та нумай пикесем, ҫамрӑксем хутшӑнаҫҫӗ конкурса, ҫавӑнпа та ку пире савӑнтарать. Малашне те ҫакӑн пек йӑлана тытса пыма шанатпӑр. Чӑваш пики конкурса, паллах, ҫак республикӑра пурӑнакан ытти нумай халӑхсем хушшинче чӑваш чӗлхине упраса хӑварас, хамӑрӑн культурӑна аталантарас, ӑна тивӗҫлӗ шайра кӑтартас, ҫамрӑксене тӑван йӑла-йӗркене юратма вӗрентес, туслӑха ҫирӗплетес тӗллевпе ирттереҫҫӗ. Тутарстанри вунӑ районтан килнӗ хӗрсен пултарулӑхне Хусан хулинче тепӗр хут тивӗҫлӗ шайра кӑтартма май пулчӗ. Уява питӗ кӑмӑллӑ, хӗрӗсем сӑпайлӑ, маттур. Мӗнле пӑлханаҫҫӗ вӗсем, ҫапах та уявӗ питӗ вӑйлӑ иртет. Хӗрсем, чӑваш хӗрӗсем, чӑн-чӑн чӑваш хӗрӗсем чӑн чӑвашла юрлаҫҫӗ, чӑн чӑвашла таса та илемлӗ калаҫаҫҫӗ. А тумӗсене пӑхӑр, тумӗсем вӗсем хӑйсен те питӗ нумай-ха. Ҫапах та ӗнтӗ ертсе пыракансем тата. тата вӑйлатас терӗҫ пуль хӗрсен тумӗсене. Ҫапла пирӗн пурнӑҫ пурнӑҫланчӗ. Уяв чӑннипех те илемлӗ иртет. Ҫапла вара гран-прие илме Аксу районӗнчен килнӗ Марина Васильева тивӗҫлӗ пулчӗ. Тутарстан чӑваш пики титула Ҫӗпрелтен килнӗ Ксения Романова ҫӗнсе илчӗ. Маттур пике Анат Камӑран килнӗ Алена Шафеева, сар пике пулма вара Нурлатри Алена Никитина, интернет пике Алексеевски районтан килнӗ Кристина Игнатьева, куракансем килӗштернӗ пике ята Теччӗ район хӗрӗ Анастасия Кузнецова тивӗҫрӗҫ. Чи мала тухнӑ икӗ пикене ҫитес кӗркунне Шупашкарта Чӑваш нацконгресӗ йӗркелекен Раҫҫей чӑваш пики конкурс кӗтет. Пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ, эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, чипер юлӑр.